Adun pa do hai so hai ningo mi loi ngau na re ngo ado adun pa do kamai tau se hai no ba khang de thoba ma mai lak chani kai no ali na tra natte ba ngai khoi hai ba ai se sinu pas dem thajaning bra ba natte hai ba noi na ke dor ke yong thirak pa suya ro hek thirak ba da ke dor ge yong bima as uda bada ngaure ni he Hujikne nang na phingbada kaisu kanaro kana no akhang ai khara tanarega guest tawna na batawsi ai ngsi mak chatkane unaba yaba mi unane ha ai hajaba yaba hajage ma ngai kho khamba se nasa se khitang phagat paung da ngai gi aduga cha se aba lai phanek saba sila ai ki rani he khamba Gari sembaga lai sia hadong do oi nange de torkan ai ngonda ga de torkan kari ba sai do phanek saba nang ha ne tau zaru badugi phangpham thokpa ma ni ai cha cha noi lai bro hoi pabung ade ngai khoi hai noi bo pa cha khoi thian na tam siang kui re na ngasi di yang hau bom thoga chak charam samina si Pabo, akhoi de yauzar, akhoi de thamoyam sonje. Migi mapam chakaina begi awabamrak sida chaklen jabangam jarai. Your Honor, case asigi reply thank you bagi maramdi. Case amagi reply pi ba yabagi matamsi at least 3 months ni. Case asigi reply pi na bagi damak prepare kan na tawringai da 1 month pu phadringai da baby thazabu namduna munduna pukibani. Madugi matung case asigi sena gadabadusu angang pukiba numit October 23 gi 2022 gi thangza numit nungthil gi pung ani taba dwaida longjam khambabu numit adu da lakpa police personnel sing aduna tamthina phubiram badagi matam khara magi treatment tawduna laiki roidra ai busu ta khamana soidana wararogani nang nei mai chagi mai ngak pire adubo nang muni pabunga nongai thamagum thambangam rabsu malem sida khwai de tangma nungsibado aina na famda pi bangamgani tune phangdana ba dum lot khang adu shorupudina ma bo yum sta pork pa yarana ba them no na tawrerga hayeng phawdang di ngai ra as paung adu dikai ya duino ai hing len gradi ai ngonda kai bam nei tro pabo yai ka sukai de is nang ya du gumba thon na wadu di to ko ni mau mo de long na ri na tra dai ko yare se bu hoi leng o yare leng o hayeng bawd ngai ra si ko